informar nada porque era algo informal, algo que él aparentemente había visto y que por eso no era nada formal. Esta grabación, como ustedes ya saben, se vuelve viral y generó todo tipo de controversias. En este momento, este uniformado está siendo investigado junto con el superior por lo sucedido. Exclusivo, Noticias Caracol. No ha hecho nada. Lo que pasa es que el punto de cayeron no se puede extraerla, o sea, no puede entrar la gente. Y lo que pasa es que la máquina se incendió y solo encontraron dos cuerpos por fuera de la máquina que eran los dos heridos. Según la policía, quien se escucha en el video es uno de los técnicos de los helicópteros que acompañaba como escolta a la aeronave que cayó en el trabajo con sus 18 compañeros. Llevaron los cumplas para ese punto. Parece ser que los impactaron por debajo, pero no balas, sino un tatuco o algo, porque los impactaron por debajo, parece ser. La grabación, en cuestión de minutos, inundó las redes sociales y muchos dieron por hecho que el helicóptero había sido derribado. Por eso la policía se entrevistó personalmente con el técnico para conocer su versión. Y Noticias Caracol obtuvo partes de esta conversación. ¿Usted por qué dijo eso? Fue mi primera percepción, no tenía claridad de lo que sucedió. Estaba en una aeronave de las 5 y nosotros escuchamos la explosión de la aeronave de abajo. Explica que luego lo llamó un intendente jefe, uno de sus superiores. Solo le contesté a mi intendente jefe que está en Bogotá y le grabó. Y le cuento que yo tengo la impresión que al parecer le dieron al helicóptero. ¿Qué le escuchó decir el capitán? Que había mal tiempo, que no estaba bueno. Aunque no escuché muy bien, pero fue algo de mal tiempo. El propio director de la policía, general Rodolfo Palomino, además, explicó que el técnico le aclaró que nunca se activaron las alertas de ataque a la aeronave. Ese código que se utiliza normalmente jamás se escuchó el día en que aparece siniestra nuestra aeronave. Nunca se escuchó. Además advirtió cuál es la hipótesis más fuerte sobre las causas de la tragedia. Su relativa cercanía al mar, su proximidad a toda una cadena montañosa. Esto hace complejo un radio en donde incluso las condiciones meteorológicas son absolutamente cambiantes y muy rápidamente variables. Es decir, lo que en este momento nos está indicando unas condiciones como las que aquí estamos apreciando en este momento, en cuestión de 10 minutos puede ser totalmente